Ikamatha video ya msiku wa lero mukhala mutadziwa mbiri ya Edgar Chagwa Lungu. Ine ndi Samavita, tiyeni tikhale limodzi. Edgar Lungu anabadwa pa 11 Novemba mchaka cha 1956 pa Ndola Central Hospital. Adapanga graduation ndi LLB kapena kuti Bachelor of Law mchaka cha 1981 kuchokera ku University of Zambia. Analowa kampani ya Andrea Masie and Company ku Lusaka. Kampani imeneyi ndi ya maloya. Iyeyo anapitanso kukapanga maphunziro ausilikali ku Kabwe popeza kuti izi zinali zofunikira kutero mZambia pansi pa Zambia National Services kapena kuti ZNS. Atasiriza maphunziro anabwera sopano kuzapanga za law ndipo mapeto ake analowa ndale. Mu 2010 license yokhuzana ndi za law imeneyi ya Lungu anayipanga suspendi, ndipo amene anayipanga suspend license imene ndi a Law Association of Zambia atapezeka olakwa polekerera lamulo. Tiyeni sopano tione ku moyo wake wa ndale. Edgar Lungu anayima ngati phungu oyima payekha kumeneko ku Chawama constituency muzisankho za chaka cha 1996 koma analuza kwa Christina Tembo wa MMD. Mu December mchaka cha 1998 ku Zambia kunapangidwa chipani cha United Party for National Development ndipo Lungu analowa. Sanakhalise ku chipani chimenechi chifukwa kunabadwanso Patriotic Front mu 2001 ndipo Lungu analowa chipani chimenechi. Anazayimanso ku Chawama muzisankho za 2001 kumene anapeza 2.43% kukhala pa number 7 mu listi ya anthu amene ankapikisana nawo mu zisankho zimenezi. Ndikuchita kudziwiratu kuti mwazindikira ndithu mumveka bwino kuti Lungu analephera kachiwiri kupita ku parliament. Mu 2011 iyeyo anayima ku constituency yomwe ija ndipo anawina UMP chimenechi mchaka cha 2011. Itawina PF, Lungu anakhala junior minister mu office ya vice president. Iyeyo anakhala akukwera maudindo ndipo anakhalapo minister wa home affairs pa 9 July mchaka cha 2012. Anakhala minister wa defense kapena kuti unduna wa zachitetezo pa 24 December mchaka cha 2013 kusatira kutula pansi udindo kwa Godfrey Mwamba. Mu chaka cha 2013 paka 2014 Michael Sata amene anali president wa ziko la Zambia mu nthawi imeneyo anadwala ndipo amene anagwiriza mpando wa president mu nthawi imeneyo anali Edgar Lungu. Pa 28 August 2014 anakhala secretary general wa chipani komanso minister of justice kulowa m'malo mwa Winter Kawimba amene anachosedwa ntchito. Pa 19 October mchaka cha 2014 Sata anapita kunja kwa ziko la Zambia kukalandira thandizo ndipo Lungu anali amene ankayendesa ziko la Zambia. Pa 28 October mchaka cha 2014 Sata anamwalira ndipo Guy Scott anatenga mpando wa president. Anthu ankafuna kuti Lungu atenge mpando wa president koma njira yake inali kuzera muzisankho basi. Izi zinali motero chifukwa chakuti makolo a Guy Scott sanali obadwira ku Zambia. Zindikirani kuti malamulo a ku Zambia amafuna kuti kupatula kuti amene akufuna kukhala presidentiyo akhale kuti anabadwira ku Zambia koma amafunanso kuti makolo ake onse akhale kuti anabadwira mu ziko limeneli la Zambia. Pa 3 November mchaka cha 2014 Guy Scott anachosa Lungu pa udindo wa secretary general ndipo anayikapo Davis Mwira MP wa Chipiri ndipo siku losatira lake Lungu anabwezeresedwa pa mpando uwu.
Pa 30 November chipani cha PF kapena kuti Patriotic Front inachitisa convention ndipo Lungu anavoteredwa kuti ndiye amene akhale president wa chipanichi komanso ndiye amene akhale torch bearer kapena kuti amene akhale mtsogoleri pa zisankho zimene zikubwera. Anavoteredwa kukhala mtsogoleri wa chipanichi m'masankho a dziko lonse. Kuvota uku kumene kunachitika ku Kabwe, anthu sanavote kugwiritsa ntchito mapepala zija zimakhalira kuno kwathu komanso mmene zimakhalira ngakhale ku Zambia ku nthawi zambiri. M'malo mwake ma delegates kapena kuti anthu ozavotawo, anthu osankha mtsogoleriwo anangovota pongoyimika manja basi ngati muja mmene tichitira ku sukulu tikakhala kuti tikufuna tisankhe prefect kapena kuti tisankhe lidala wa mkalasi. Pa 20 January mchaka cha 2015 ma by elections anachitika ndipo Lungu anagonjetsa Hakainde Hichilema wa United Party for National Development, chipani chija chimene Lungu anajoina koyamba. Lungu anawina ndi gapu ya 27,757. Tilankhule kuti anthu amene anasiyana m'mavoti anthu amenewa anali anthu okwana 27,757 kupanga 1.66%. Iyeyo anapeza 32% ya mavoti onse kumeneko ku Zambia ndipo pa 24 January Zambia Electoral Commission inalengeza Lungu kukhala owina. Lungu analumbisidwa kukhala president pa 26 January mchaka cha 2015 pa National Heroes Stadium kumeneko ku Lusaka, ndipo anayamba kugwira ntchito za boma ndipo anasankha Inonge Wina kukhala mzimayi oyamba ku Zambia kukhala vice president. Chimodzi mwa zinthu zimene anachita mu nthawi imene anawina ma by elections ndikuti anapempha mabanki kuti asise ma interest rate amene anthu amabweza akabwereka ndalama. Mu March 2015 anagwa ali mkati mwa speech yake pa International Women's Day. Iyeyo atagwa anapita nawo ku chipatala ku Pretoria kumene anamchita operate chifukwa cha vuto la narrowed esophagus. Atabwerera ku Zambia anakhululukira akaidi ochuluka amene analipa ndende ya Mukobeko chifukwa chakuti akaidiwa analiko ochuluka ndipo anakhululukira akaidi amene anapalamula milandu ing'ono komanso akaidi okwana 332 amene anapasidwa death sentence inasinthidwa kuchoka ku death sentence kupita ku life imprisonment. Lungu anapanga 18 October kukhala holiday ya National Day of Prayers, Fasting, Repentance and Reconciliation kapena mwachidule tingoyankhula kuti Lungu anapanga 18 October kukhala tsiku la mapemphero kumeneko ku Zambia. Izi zinachitika mu nthawi imene anangosankhidwa kuti apitirize mu term ya Sata. Iyeyo anakumana ndi president wa ku France mu nthawi imeneyo a Francois Hollande komanso anakumana ndi Papa Paul Francis kumeneko ku Vatican. Chabwino apa ngati mukundisatira bwinobwino tikulankhula kuti ma by elections amenewa anachitika mu January 2015 pambuyo pakumwalira kwa Michael Sata pa 28 October mu chaka cha 2014. Ndipo mmezi itatu atamwalira Michael Sata chisankho ku Zambia chinachitika chimene Edgar Lungu anawina. Ndipo chisankho ichi chinamupangisa Edgar Lungu kulamulira dziko la Zambia kuchokera pa 26 January mchaka cha 2015 kufika mu August mchaka cha 2016. Okay, tiye tipitirize ndi video yathu. Mu 2016 pa August Lungu anapikisana nawo ndipo anawina. Mu 2016 mu August ku Zambia kunali masankho a dziko lonse ndipo Lungu anawina. Hakainde Hichilema analuza. Iyeyo anawina ndi 50.32%. Izitu even ngakhale kwathu kuno kumene ayika 50+1 zikanakhonza kutheka kuti iyeyo akanalamula chifukwa chokuti 50% ya mavoti anawina
komanso kuphatikizapo kuli 0.32% ya mavoti onse. Tamveserani uthenga owu. Kwa amene masangalala ndi kugula zinthu zopangidwa ndi Amalawi, kwa amene mumafuna mutamatukula Amalawi mu zinthu zosiyanasiyana, uthenga wabwino ndi wakuti Malawi mmodzi amenenso amapanga ma videos ake pa TikTok, YouTube komanso pa Facebook. Tikumudziwa inu TikToker otchuka uja wayambisa brand yake iyeyo akugulisa zovala. Zovala izi sikuti akungopanga print kapena kupanga like picture kupanga photocopy ayi. Izi ndi zovala zimene zikuchitidwa design ndi Malawi. Zovala izi zikuchitidwa design ndi Malawi weniweni. Zovala izi akuzigulisa pa website. Tangochitani type www.valakacha.com or else link yake ndi isiya mu description ya video hii. Mupite mukaone zovala zimene zili kumeneko. Zina mwa izo ndi izi zimene zikuoneka pa screen. Mukazipeza zovala zimenezi masaizi onse. Tiyeni titukule Amalawi pogula zovala zopangidwa ndi Amalawi. Sanavomereze ndipo anakasuma ku khoti kuti likane zosatira za zisankho zimenezi. Koma khoti linakana ndipo Lungu anapangidwa inaugurate kapena kuti analumbirisidwa pa 13 September mu chaka chomwechi cha 2016. Mu 2019 Lungu anakana kuti avomereze za LGBTQ ndipo mawu ake analankhula kuti ngakhale nyama sizimapanga zinthu zoterezi chifukwa chokuti ndi malawulo ndiye anthu avomererenji. Mu chaka cha 2021 patatha zaka 5 dziko la Zambia linakhalanso ndi zisankho zina zimene Lungu analuza kwa Hakainde Hichilema atapikisana kwa nthawi ndithu. Lungu anavomereza kuluza ndipo pa 16 August mu chaka cha 2021 Zambia Electoral Commission inalengeza za kuwina kwa Hakainde Hichilema. Pa 3 May mu chaka cha 2023 apolisi anapita ku nyumba kwa Lungu kuti akapange chipikisheni kapena tingoyankhula kuti akafufuze ku nyumba kwa Lungu, ndipo lawyer wake analankhulapo kuti apolisi amakafufuza umwini wa magalimoto chifukwa chakuti mkazi wake ndi amene anakadandaula ku polisiko makamaka pa nkhani zokhuza ndi umwini wa magalimoto amene anali ku nyumba kwa Edgar Lungu. Mu 2021 Edgar Lungu ataluza analankhula kuti waleka ndale ndipo anapereka mpando kwa Given Luwinda wa Patriotic Front kukhala ogwirizira mpando. Koma pa 28 Oktoba mu chaka cha 2023 anabweranso poyera ndi kuzayankhula kuti akufuna kubwerera mu ndale ndipo akufuna atenge malo ake. Izi zitachitika kunabweresa mpungwepungwe muka nthawi kochepa chifukwa chakuti mu Oktoba Lungu asanabwere ku chipanichi chinali chitachitisa kale msonkhano wawo waukulu kumene chipanichi chinachitisa, ndipo chipanichi chinachitisa mavoti kuti asankhe mtsogoleri, ndipo Mairo Sisampa anawina atagonjesa anthu ena okwana 7 pa mpando omweyo. Koma ofalisa nkhani ku chipani cha PF anati masankhowa anachitika posasatira malamulo. Anthu anagawanikana ku chipanichi. Ena ankasogozedwa ndi Mairo Sisampa ndipo anthu ena ankasogozedwa ndi Given Luwinda uja amene anapasidwa mpando ndi Lungu. Milanduyi inakafika ku khoti ndipo munali kukokana kwa nthawi yayitali. Mu nthawi imene Lungu anabwerera ku PF iyeyo ankasogolera mbali imodzi imene inkasogolera Given Luwinda chifukwa Given Luwinda anachoka pa udindo wake yekha amene kuti pabwere Lungu, ndipo Mairo Sisampa ankapitirirabe kusogolera ka gulu kena kachipani. Mu nthawi imene Lungu anabwerera ku chipanichi PF imene iyeyo ankayisogolera inalowa ku United Kwacha Alliance kapena kuti UKA, ndipo iwowa cholinga chake chinali chakuti alimbane ndi chipani chimene chinkalamulira mu nthawi imeneyo. Izi zinachitika kumbali inayi anali kulimbana ndi chipani cholamula chimene chinkasogozedwa ndi Hakainde Hichilema, komanso kumbali inayi anali akulimbana ndi Mairo Sisampa pa usogoleri wa chipani cha PF.
Panali kusamvana makamaka pa nkhani yokhuzana ndi lamulo ku nkhani yakuti Lungu anali atavoteredwa kawiri konse. Kumbukirani kuti pa by-elections aja mu chaka cha 2015 komanso mu 2016 kunachitika general elections zimene khoti linalankhula kuti lizapereka chigamulo chake pa nkhaniyi pa 10 December mu chaka cha 2024. Ndipo mu November mu chaka cha 2024 Lungu analowa Tonse Alliance ya ku Zambia ndipo anakhala chairperson wa gulu limeneli. Patadusa nthawi anasankhidwa kuzasogolera Tonse Alliance ngati president mu chaka cha 2026. Koma funso mwina ndikumati kodi ma alliance awiri United Kwacha Alliance simalola kuti chipani chimodzi chikhale mugwirizano ya ma alliance ena, ndipo PF ya Lungu inalengeza kutuluka mu United Kwacha Alliance popeza PF inali yogawanika. Tonse Alliance ya ku Zambia inalengeza kuti mtsogoleri wa alliance azakhala pa chipani chatsopano chotchedwa National Congress Party, ndipo anakonza kuti Lungu azakhale president wa chipani chatsopanochi. Koma nkhani inabwera tsopano kuti pa 10 December panafika ndipo khoti linakana kuti Lungu sangayimenso pa zisankho zina ngakhale kuti apitirire kukhala mtsogoleri wa chipani chake cha PF komanso Tonse Alliance ya ku Zambia. Ndipo mu March mu chaka cha 2025 Shaun Tembo anapanga apilu nkhani ku khoti. Pa 1 May mu chaka cha 2025 Miles Sampa anaganiza zotula pansi udindo ndi kupereka usogoleri wake kwa Edgar Lungu kuthesa mkangano wonse umene unalipo ku PF, kuthesa kukokana kumenyana ndi mikangano yonse ku PF. Ndipo Given Luwinda anapasidwa mpando wa vice president komanso amagwira ntchito ngati president wa chipanichi a Lungu akachoka. Tsopano tiyeni tione kunkhani zokhuzana ndi umoyo komanso kumwalira kwa Edgar Lungu. Mu 2015 kunamveka mphekesera kuti Edgar Lungu wadwala ndipo wagonekedwa ku chipatala chakunja kwa Zambia pa nthenda ina imene imatchedwa kuti Acacia. Mu Juni 2021 anazagwa pa msonkhano wa asilikali umene unali live pa TV pa nthenda ya hypoglycemic posatira zosatira za matenda a Acacia. Kumayambiriro a 2025 Lungu anapita ku South Africa kukalandira thandizo la mankhwala pa nthenda imene sinatchulidwe poyera. Pofika May mphekesera zinayamba kumveka kuti wadwalika, ngakhale kuti mphekesera zina ankasusa zakudwalikako. Mmawa wa pa 5 Juni mu chaka cha 2025 Edgar Lungu anamwalira atadwala nthenda yokhuza mtima imene inayambika kusatira operation imene ankalandira pa chipatala cha Mediclinic Mediforum ku Pretoria kumeneko mdziko la South Africa. Iyeyo anali ndi zaka zokwana 68. Edgar Lungu anali okwatira ndipo anakwatira mkazi dzina lake Esther Lungu mu chaka cha 1986, ndipo anthuwa anali ndi ana okwana 6 kuphatikizapo Tasila Lungu amene ndi phungu wa nyumba ya malamulo kumeneko ku Chawama. Iyeyo anasankhidwa mzisankho za 2021, ndipo Edgar Lungu ndi banja lake onse anali osatira chipembedzo cha Baptisti. Boma la Zambia linayika masiku okwana 7 olirira maliro a Lungu, ndipo mbendera zinali zokuti ziziuluka pa half mast. Ndipo dziko la Mozambiki linayika masiku okwana 3. Banja la Alungu komanso chipani cha PF linakana kuti boma la Hakainde Hichilema litengepo mbali pobweresa thupi lake komanso kuti apasidwe ulemu osiriza ndi dziko la Zambia. Banja la Alungu linalankhula kuti Lungu anapempha asanamwalire kuti Hakainde Hichilema asazabwere pafupi ndi thupi lake.
Posatira muzokambirana, akuboma anavomereza kuti Hakainde Hichilema akuyenereka ndithu kutengapo gawo pa maliro amenewa chifukwa ndi maliro onse a dziko. Koma zokonzekera zili mkati zina zayimisidwanso pa 18 Juni. Aboma atalankhula kuti abanja la alungu akuphwanya mwadala ndondomeko zimene boma linayika. Ndipo kusatira kulankhula izi ndi aboma akubanja analengeza pa 20 Juni kuti mwambo oyika m'manda thupi la Edgar Lungu, mwambo onse ukachitikira mdziko la South Africa ndipo thupi lawo likayikidwa ku dziko la South Africa lomwelo. Kwa achibale onse a Edgar Lungu tingoti pepani, pepani, pepani. Rest in peace Edgar Lungu. Dzina langa ndine Sam Mavita. Ngati mwayikonda video hii, please chitani subscribe.